Açın kapıları. Gelesin. Konya'dan komutan gelmiş. Seni görmek isterim. Buyursun gelsin. Osman Bey, vaktim azdır. Atımın teri dahi kurumadan ayrılmayacağım. Sultan Alaaddin'in emriyle Turgut Bey'i almaya geldim. İstek ya da emir. İmkansız olur kardeş. Kelamın asi kelamıdır. Destur bile. İmparator üzerine gelmek üzere. Nereden dileneceğim günler bu kadar yakınken suçlu bir adam için devlete asilik edersin. Bey de benim. Devlet de benim. Büyük al karşımdan.